Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, sobat otomotif dimanapun berada. Semoga kita semua selalu sehat dan dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya robbal alamin. Alhamdulillah kali ini kita dapat project lagi, yaitu unitnya Toyota Sienta dengan keluhan suara mesin ngorok atau kasar, terutama saat digas, apalagi saat AC on. Kurang lebih bunyinya seperti di video ini, teman-teman. Bunyi kasar ataupun bunyi abnormal di area mesin, terutama saat digas atau kita mau akselerasi nih. Nah, yang sering terjadi di Toyota Sienta yaitu adalah auto tensioner atau tensioner belt, pengatur kekencangan maupun kekendoran fan belt otomatisnya dia sudah mulai lemah. Jadi menyebabkan bunyi kasar. Nah, ini langsung kita ganti original Toyota. Kita ganti sama fan beltnya karena sudah retak-retak ya, teman-teman. Setelah kita ganti, alhamdulillah suara mesin jadi lebih halus. Sekian video kali ini, semoga bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Terima kasih sudah menonton sampai selesai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.